Illoqarfiit pingasut ataatsikkut peqataaffigisaannik unammersuartitsineq malinnaaffigalugu maannakkut tassa aallartippugut, nalunaaqutaq pingasunut ammaanersiortoqareerpoq. Maannalu tassa unamminivik aallartittussanngorpoq. Assimi isigisagut tassaapput Nuummi piareersartut. Tassa siulliullutik unammissut siulleq unammissutigineqartussaq tassaavoq two foot high kick. Tassa isikkat marluutillugit qummut isimmitseriartarneq. Tassanilu tassa anguttut tallimaasut unammisaqattaarnissaminnut piareerput. Unamminermi tassani peqataasussat tassaapput Kimmernaq Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq, Niviaq Fleischer Nuumminngaanneersoq, Marika Kvist Ikerasamminngaanneersoq, Randi Sigurdsen Ikerasamminngaanneersoq, kiisalu Aaqa Løvstrøm Ikerasamminngaanneersoq. Taakku anguniunnermi unammeqqaarnikuupput, tassalu ukioqatigiit 2007-mi 9-mut inunngortut, tassa taakku niviarsiaqqat nukarliit. Taava tassa anguniutereernerminni maanna unamminermi, unammineq maanna aallartilersoq tassaavoq finale. Tassalu aallartiffissaat portussuseqarpoq 80 centimeteri. Taavalu tassa unammeqataasoq ataaseq pingasoriarluni misiliisinnaatitaasarpoq portussutsimi ataatsimi. Maassannguaq tassa ukua piareersalerput una unammeriaaseq two foot high kick maanna isiginnaaligarput. Timip nukiisigut qanoq pisariaqartitsitigisoq, nukiit suut uani annermik atorneqartarpat? Tassa siullermik immaqa niuniittut, taavalu naaniittut, qitiniittut, atortorujussuusarput. Pisseriarnermi tallit atorluartariaqartarpaat, taavalu niup peqinnerani nukii tassani aamma sukattarneri sungiusarluartussaasariaqartarput. Taavalu tunnermi balanceqarsinnaaneq dommerinut takutinneqarnissaa aamma pisariaqartorujussuusarpoq. Tassa aajukua dommerit erniinnannguaq piareersarput. Dommerit erfalasuaqqat marluk aajukua issiavimmiipput, taakkua dommeriusup tigujumaarpai. Taava taava maannakkut Uummannarminngaanniit piareertussat utaqqiinnarpagut. Uummannarmiut nueriarpata. Uani aamma ila eqqaasassaagami unammersuarnermi periuseq una aatsaat misilinneqartoq. Taama taanna pissanganarpoq. Qanoq ingerlanissaa. Tassalu Kimmernaq Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq piareerpoq, Kimmernallu siullermeerluni. Ajornartorsiutiginngivillugu 80 centimeter isimmereerpaa. Taava Nuuk maannakkut tullinnguuppoq. Tassa sekundilersuut dommerip tigoqqaalaartussaavaa, tassa imaakkami perialernermi minutsit pingasut iluanni periarnissamut, piareersarnissamut piffissaqartitaasarpoq. Niviaq Fleischerip ajornartorsiutiginngivillugu aamma 80 centimeter isimmippaa. Taavalu Uummannamut nooqqissaagut, Marika Kvist piareerpoq. Marikap aamma ajornartorsiutiginngivillugu isimmippaa. Uummannamiiginnassaagut. Tulliulluni periartussaq tassaavoq Randi Sigurdsen Ikerasamminngaanneersoq. Aamma ajornartorsiutiginngivillugu isimmippaa, tassa erfalaasoq qaqortoq kivinneqartarpoq. Taanna kivinneqaraangat tassa isumaqarpoq periarneq akuerineqartoq. Suli uummannamiiginnassaagut, tulliuppoq Aaqa Løvstrøm. Una unitsivissinnarlugu eqqoriarneqartartoq. Nikuilluarmat periarnera akuerineqarpoq. Kisianni soorluuna nikuivinni balancerinniarnini taanna iluarsuutigeqqaalaaraa. Suu, tassa. Uani aamma maluginiagassaammi unamminermi uani uku erfalasunnguit atortilerneri aamma nutaarsiassaapput uani. Taannalu peqqutaanerpaavoq ila fjernsynikkut, TV-kkut aallakaatitsinermi taanna qitiunerpaagami. Taava eqqoriarneqartartoq portusiallanneqassaaq. 10 centimeterimut. 90 centimeterimut portusiallanneqareerpat uku periartut siulliit takoriikkagut periaqattaassapput. Aamma Maasannguaq uani malittarisassat uterfigilaarutsigit tassa isimmitsinermi isikkat inissisimanissaat uuma eqqoriakka peqqornerata nalaani aamma malittarisassaqartinneqarput. Suu, tassa isimmisseriilernermi ila isikkat naligiittussaapput imminnut ungasillivallaarnatik, tukersineq ingerlanneqartussaagami. Tunnermilu ataatsikkut toqqissaarnissaq pisariaqartarpoq immikkut pississaarpalaartumik nipeqartussaannginnami ataasiinnartut tuttutut nipeqartussaagami. Tukersinerullu nalaani assigiimmik naligiimmik portussuseqartussaagami. Uummannami periagassaq portussusissaminut inissinneqareermat taava Kimmernaq Tobiassen Qaarsormiu siulliulluni periaqqissaaq. Kimmernap periagaq siulleq ajornartorsiutiginngeqalugu eqqornikuuaa, atu takoriartigu qanormita. Akuerineqarpoq. Taavalu Nuummut. Nuumminngaanniit Niviaq Fleischer aamma ingerlaannaq akuerineqarpoq. Uummannamut. Maika Kvist periassalluni piareerpoq. Maikap aamma 4 centimeter ajornartorsiutiginngivillugu eqqornikuuaa. Aamma ingerlaannaq akuerineqarpoq. Suli Uummannamiiginnassaagut. Tulliuppoq Randi Sigurdsen Ikerasammiu. Randip aamma siulleq ingerlaannaq eqqornikuuaa. Aamma erfalasoq Qaqortoq kivinneqarpoq, periarnera akuerineqarpoq. Aaqa Løvstrøm maannakkut Ikerasamminngaanneersoq periartussanngorpoq. Tamatumuuna ingerlaannaq balanceniippoq. Suu. Taava tassa tamarmik 4 centimeter, 90 centimeterilu eqqoreermassuk. Taava 1 meter. 1 meter maannakkut periartussanngorpaat. Immaqa ukua periarnerit siulliit marluk kissassaatitupajaat atorpaat ukua peqataasut. Ila. Taamaappasippoq. Uani aamma eqqaagassaagut ila qaffasissuseq massakkut 10 centimeterimik qaffaqattaarpoq unammisut tallimaagamik. Taava ikiliartornerani qaffattarnera annikilliartortussaavoq. massakkut 10 centimeterikkaarallassaaq. Tassa aamma Issittormiut timersuutaat Arctic Sports Uummannap sulluaniuna nuannarineqartorujussuugunarpoq. Ila aamma malunnarpoq aallulluartupilussuugamikku. Timersuutit uuma sumiiffissaq apeqqutaatippallaannginnamiuk ila. Suu. Taava Uummannarmiut piareerput tassalu Kimmernaq Tobiassen 1 meterimik isimmisseriassalluni piareerpoq. Akuerineqarpoq. Taavalu Niviaq Fleischer, Nuumminngaanneersoq, maannakkut periassaaq. Piareersarniartarnera soorlu sivitsoriartulaalersoq. Ila. Niviap aamma ajornartorsiutiginngivillugu. Uummannamut. Uummannaminngaanniit maanna piareerpoq Maika Kvist, Ikerasamminngaanneersoq. Aamma taanna ingerlaannaq akuerineqarpoq. Taavalu Randi Sigurdsen, Ikerasammiu, aamma Uummannap timersortarfiani maannakkut periassaaq. Sakkukinaarnagu eqqorpaa. Taavalu suli Uummannami Aaqa Løvstrøm, Ikerasamminngaanneersoq, aamma maannakkut periartussanngorpoq. Aamma periarnera ingerlaannaq akuerineqarpoq. Maannalu tassa centimeterinik qulinik qullaallaqqinneqartussanngorpoq. 1 meter 10 maannakkut killiffigivaat. Tassa ukunani ukioqqortussutsini Nuummi unammeqataasut taavalu Uummannami unammeqataasut taakkuinnaagallarput. Ukioqqortussutsit allat tikeriarutsigit assimi uani inuttaqanngikkallartumi Ilulissani kulturhallip, kulturip illorsuata sermermiut qulaatungaani ineeqqami unammeqataasut taakkua ukioqqortussutsini allani nuisalerumaarput. Ukuli malinnaaffigisagut tassaapput arnat inuusuttut nukarliit niviarsiaqqat 2007-minngaanniit 9-mut inunngortut. Tassa uani timersuummik timersortarferujussuit ilaa pisariaqarneq ajoramik. Siulitta Kimmernaq Tobiassen maanna piareerpoq, tamatumuuna kamillarsimavoq. Periarnera aamma ingerlaannaq akuerineqarpoq. Taava Nuummut Niviaq Fleischer maannakkut periassaaq. Aamma Niviap periarnera ingerlaannaq akuerineqarpoq. Uummannap timersortarfianut uteqqissaagut. Tulliuppoq Maika Kvist, Ikerasamminngaanneersoq. Tassa tamarmik pingasoriarlutik periarsinnaatitaapput portussutsimi ataatsimi. Taavalu iluatsittut iluatsinngitsullu aamma apeqqutaalersarput kikkut ajugaasuujumaarnissaannut. Maikap aamma ajornartorsiutiginngivillugu 1 meter 10 eqqorpaa. Taavalu maannakkut Randi Sigurdsen, Ikerasammiu. Tassa ilaasaana iluarinerusannguatsiaraat kameqaratik kamillarlutik alersaarlutillu periartarneq. Ila. Unammisumi unammisumut taanna apeqqutaalaartarpoq. Randi Sigurdsenip periarnera aamma ingerlaannaq akuerineqarpoq. Taavalu 1 meter 10-mut kingulliulluni periassaaq Aaqa Løvstrøm. Uummannap timersortarfianinngaanniit Aaqa Ikerasammiuvoq. Aamma periarnera akuerineqarpoq. Aamma tassani malunnarpoq balance tiguniaqqaalaarpaa. Suu. Taava tassa 10 centimeterimik aamma portusiallaqqinneqassaaq maannakkut. Tassalu periagassaq tulleq 1 meter 20. Uummannami una eqqoriagaq portussutsimut aalajangersimasumut 1 meter 20-mut inissinneqareeriarpat taava periaqattaarnerat aallarteqqissapput. Tassa meterilersuut allunaasat isikkoqanngitsut kisianni una elektroniskiusoq atorlugu periartoqartarpoq. Kimmernaq Tobiassen perialerpoq. Qaarsorninngaanneersoq. Tamatumuuna uniorpaa. Tassalu erfalasoq aappaluttoq kivinneqarpoq. Sungiusaasuatut oqaloqatigilaarpaa. Kisianni uuma timersuutit palutornaqutaasa ilagivaat nunaqqatiginngisaraluata aamma ikiorsinnaavaa, ikioqatigiinni ila taanna tassani timersuummi atorneqartarpoq. Suu. Kimmernaq Tobiassen aappassaa 1 meter 20-mut periassaaq. Piareersartarnera sivitsuallat minutsini pingasuni piffissaqartinneqartarput. Periarnissaminnut, piareernissaminut. Aamma eqqusungarsimavaa. Aappassaaneernermi 1 meter 20. Taava Nuummut. Nuummut. Niviaq Fleischer. Isiginnaartunut ilaat takuneqarsinnaavoq Nuummiut orangiamik kiateqartut. Ingerlaannaq taanna aamma akuerineqarpoq. Uani portussutsimi siullermeerinermi eqquisoq siulleq. Maika Kvist, Ikerasak, Uummannap timersortarfiani maanna periassaaq. Aamma taassuma ajornartorsiutigerpasinngilaa. Periarnermi siullermi. Taava Randi Sigurdsen, Ikerasamminngaanneersoq. Takuneqarsinnaasutut Ikerasammiut ila kiatai tungujortuupput. Tunuatungaani nikorfassaq takusinnaavugut tassa periaqqinnissap tungaanut tippinik ulillutik. Aamma akuerineqarpoq. Taavalu Aaqa Løvstrøm, Ikerasamminngaanneersoq. Timikkuinnaanngitsut aamma eqqarsartaatsikkut piareerniartoqartarput ilaa. Suu. Aamma periarnera siulleq akuerineqarpoq. Maannalu tassa 1 meter 30-mut qaffanneqartussanngorpoq. Unammisullu suli tamarmik tamarmiupput. Kisianni soorlu ajornakusoortilaaleriartoraat. Ila, suu. Aamma kiinnami portussusaa nalleriartoramikku angissutsimikkut. Portussuseqqussaasoq tikillugu 1 meter 30. Uummannami inissinneqareermat siulliulluni periaqqissaaq Kim Mernaq Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq. Piareerniaqqaalaarpoq. Periarnera akuerineqanngilaq. Suli ataasiaqqissinnaavoq tassa minutsit pingasut iluanni ila piareernissaminnut piareersarsinnaatitaapput. Suu, tassa pisseriarneq ataaseq 3 minutsimik naleqarpoq. Taamatut illit una timersuut aamma atugaanikuuvoq unammisartuuffigalugu taamatut perialernermi eqqarsaatit suunuku ingerlaartartut. Ila tassa taanna imminut aamma upperinermut aamma apeqqutaasarpoq piffissaq una pissanganermi akoqaraangami qaqugukkut periarnissat torrallannissaanut apeqqutaalaartarnermut. Aamma unammisartumi ataat apeqqutaasarpoq qanoq piareersarneq pisariaqartigisarnersoq. Kim Mernaq Tobiassen aappassaa 1 meter 30-mut perialerpoq. Arpalersorfissami takissusaa nammineq aamma aalajangersinnaavaa. Suu, taanna apeqqutaakannginnami. Aamma. Attoqillassimavaa. Attorsimavaa. Periarnerit aappaanni Kim Mernaq Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq 1 meter 30 eqquivoq. Nuummut Niviaq Fleischer maannakkut periassalluni piareerpoq. Siullermeerlugu eqqorpaa. Siullermik periarnermi siullermi. Taava Uummannamut uteqqissaagut. Tulliuppoq Maika Kvist, Ikerasamminngaanneersoq. Maika periakkani siulliit tamaasa siullermeernermi eqqortarnikuuai. Uniulaannguarlugu periarnini siulliit iluatsinngitsoorpaa. Malunnarami aamma arpalersornermi qummut pisseriarnerminut pissinnera siumut ingerlaaraangami uniornissaq ajornannginnerusarami. Taava pissinnialernermi qummuinnaq ila pissikkaanni eqqugassaq ajornannginnerusarluni. Tassa illuttut tummarneq kingulleq taanna ila uniffigileriarlugu. Suu. Qummut. Aap. Tassa isikkat illugiisillugit tamaasa sanatermut tutsissinnarlugit, sanileriisillugit, eqqoriaangaq eqqorsinnarlugu, Taava aamma illuttut tamaasa tussutigilluaraanni aatsaat periarneq akuerineqassaaq. Suu. Taavalu isikkat tunnerit taakku kisimik tuttussaapput assammik allanillu. Nata attoraanni aamma eqqunngitsoorsinnaagami. Aappassaaneernerani iluatsippaa. Suli Uummannamiiginnassaagut, tulliuppoq Randi Sigurdsen, Ikerasak. Ingerlaannaq akuerineqarpoq aamma inorsaatigerpasinngitsorujuuaa. Ila. Pissinnermi aamma malunnarpoq qummuinnaq ila pissikkami ingerlaannaq eqqorpaa. Aaqa Løvstrøm Ikerasamminngaanneersoq. Aamma periassaaq. Piareerniaqqaalaarpoq tamatumuuna. Akuerineqarpoq. Tassalu maanna naligiikkallarput Niviaq Fleischer, Randi Sigurdsen aamma Aaqa Løvstrøm, maannalu tassa 1 meter 40-mut qullarneqarpoq. Periartussaq tulleq Kimmernaq Tobiassen, Qaarsuninngaanneersoq, 1 meter 20, taavalu 1 meter 30. Periarnerit aappaanni aatsaat iluatsinnikuuai. Takussavarput 1 meter 40 qanormita naammassissavaa. Portusiartortillugu merserusuleqqajaaneq eqqarsaatigilaanniittarnerluni. Ilumut. Tukeriagassat tukernissaa, eqqornissaa, tuffimmi iluamik tunnissaq. Sorpassuit ila eqqarsaatigilersoorlugit qularnarseriataartarami. Taavalu periarfissat taakku atorluarusunnarnermut. Eqqarsaatiginartarnermik aamma taakku. Minutsit pingasut iluanni periarsinnaavoq. Kisianni soorluuna periagassaa aalalaartoq. Ajaperami aammalu eqqornagu taamaattumik periarnera akuerineqanngilaq. Suli marloriarluni periarsinnaavoq. Ja. Tunnermigut soorlu annilaarpasittoq. Aamma pisseriarnermini qummuinnaq pissinnermini siumuukannertumik qangatagami. Taava pisseriakkani eqqornissaa ajornakusoortillugu. Soorlu annerami uniinnarpasittoq. Suu. Suu. Taamaatiinnarpasippaa. Tassalu maanna unammeqataasut sisamaannanngorput. Taava Nuummut. Niviaq. 1 meter 40. Periakkani siulliit tamaasa siullermeernerani eqqortarnikuuai. Nutaannguarpa. Suli marloriarluni periarsinnaavoq. Sungiusaasuata Tony Fiskerip oqaluuppaa. Tony Arctic Sportsimi misilittagartunik Nuummiunngortut ilagivaat. Two foot high kickimi aamma nammineq portusoorujussuarmik isimmitsisarnikuuvoq. Suu. Aamma suli, aamma suli taamaappoq. Ilimanaq. Niviaq Fleischer, Nuumminngaanniit. Periaqqissinnaanngussaaq. Minutsit pingasut iluanni periarsinnaavoq. Aamma nulaannguarlugu. Tassa periarneq ataaseq. Taamaallaat kiserngoruppoq. Minutsini pingasuni piareersarsinnaavoq. Kimmernaq Tobiassen, 1 meter 40-mi periarnerup aappaaniunnguatsiarpoq una. Nissuni annersiallappasillugu unippoq. Suu. Taava tassa unammisut maanna sisamaannaapput. Periarneq ataaseq kisiat Niviaq Fleischerip maanna periarfissarilerpaa. Iluatsinngikkuniuk aamma tassa uniinnartariaqassaaq. Tassalu. Tassa periarnera. Uummannamut tulliulluni tukerseriaasussaq Maika Kvist. Maikap 1 meter 30 periarnerit aappaanni iluatsippaa. Takussavarput 1 meter 40. Isimminneqassanersoq. Tassa uani ukunani unammisuni Uummannamiiginnalissaagut. Uku ukioqartussut ukioqatigiit naammassinissaasa tungaannut. Uku piareerpata nukappiaqqat aamma 2007 9-mi inunngortut tulliutissapput. Maika Kvist. Minutsit aallartittarput piareersarnerit paani iluanut nikuinnermi. Aamma. Aamma inulaarpaa. Inulaarpaa. Taava massakkut uniorami minutsi tukersereerneraniit aallarteqqissavaat nulumiit. 3 minutsilli iluani tassa periarfissaqarluni tukerseriaqqinnissaa, imaluunniit isimmisseriaqqinnissaa tullinnguunnissaata tungaanut 3 minutsit iluani isimmitseriaqqinnialussooq. Tassa immaqa tusarnaartut saasinnaassavaat maani Nuummi unammisuni nipiliortoqalaarpoq. Tassa Inussivimmiippugut uagut Nuummi unammisut malinnaaffigalugit. Uuma unammiffiup isersimaffigisatta affarliani timersuummik allamik sungiusartoqarmat taamaattumik nipiliortoqalaarpoq. Maika Kvist siullermik appassaaneerluni periassaaq. Maika. Aamma appassaa iluatsinngilaq. Suu. Taava. Periarneq kingulleq. Malunnartarpoq ila periartoqareeraangat sungiusaasut imaluunniit taakku ornigutilaartarnerat. Nassuiaatilaarlugu qanoq pisseriarnera innersoq. Suna aaqqitassaanersoq nassuiaatilaarlugu. Sungiusaasuukkajuttarpoq ila. Suu. Taava. Inersimasuunerusuni unammisoqaleraangat ilaannikkut unammeqataasut ila. Oqariartulaartarput. Suu. Aamma klubbeqatigiinngikkaluilluunniit uani timersuummi tassa. Kikkut tamarmik imminnut ikioqatigiillutik pisarput. Unamminermi uani kikkut tamarmik pitsaanerpaamik takutitsinissaat anguniarlugu. Suu. Timersuutit nuannequtaasa ilaat. Periarneq kingulleq. Randi Sigurdsen, Ikerasak. Mai. Randi. Ilumut. Maika. Maika, ila. Aamma iluatsinngilaa Maika. Suu. Inulaarpaa aamma. Taava Randi Sigurdsen Ikerasamminngaanneersoq. Randi Sigurdsenip periakkani siulliit tamaasa siullermeernermi eqqoqattaarnikuuai. Aamma kingulleq soorluuna qularnaalluartumik eqqornikuugaa eqqaamanerlunngikkuma. Periarnera kusanaq. Ja. 1 meter 40 inorsaatiginngivillugu. Siullermeerlugu. Aaqa Løvstrøm, Ikerasamminngaanneersoq. Tullinnguutissaaq. Aamma periakkani siulliit tamaasa siullermeernermi eqqornikuuai. Tassa pingaaruteqartarpoq periarnermi siullermik eqqornissaa, tassa portussuseq eqqugaluarlugu kisianni eqqunngitsuulaarsimanermi periarnermi siullermiluunniit taanna angusat inaarutaasut tikinneranni kisinneqartunut ilaasarami taanna apeqqutaaqataasorujussuuvoq. Inissinniunnermi ila apeqqutaaleriataartarami. Aaqa Løvstrømip siullermeernini iluatsinngilaa. Taakku nunaqqatini oqaloqatigiartorpai. Tassa taamaasilluni Randi Sigurdsen Ikerasamminngaanneersoq niviarsiaqqat 2007-minngaanniit 9-mut inunngortut unammineranni siuartuuvoq. Aamma naatsorsugassat ilagisarpaat arpalersornermi allorissaarnissaq naatsorsorluarnissaa pissiffissaq eqqorluarlugu inisseriarluni qummut periartoqartarmat. Immaqa ilaannikkut eqqarsartimikkut periartarput, periarnissaminnut piareersarnerminni. Periagassat tamaat takorlooqqissaalaariarlugu tassa pisseriarnerit ingerlakkajuttaramik. Aaqa Løvstrøm. Periarneq aappaa. Periarnerit aappaat. Minutsi sinneruttoq, sinnerukkaanngitsoq dommeriusup talini qullartarpaa unammisut takutinniarlugu piffissaarutilertoq. Taava minutsi iluinnaani massakkut pisseriarnissaa. Aamma iluatsinngilaq aappassaanneernera. Taavalu tassa pingajussai iluatsinngippat 1 meter 40 tamarmik killiinnassapput. Kisianni Randip aamma toqqarsinnaavaa portunerulaartoq. Suu. Isimmeriassanerlugu. Tassani aalajangersinnaavaa qanoq portutigisoq. Imaassinnaammat nammineq immaqa qaffasinnerpaaffini toqqarsinnaavaa imaluunniit imminut unammillerluni qaangilaarlugu pisinnaavoq. Tassa ajugaareeraluarlutik namminneq. Ajugaanissi qulakkeereeraluarlugu namminneq. Imaattoq toqqarsinnaavaat. Suu, qanoq portulitigissanersoq. Suu. Aamma aalajangersinnaavoq tassa isimmitseriaqqinnianngikkuni uniinnarsinnaavoq. Suu, aamma ullut nammineq tulliuttut nukiit atorneqaqattaartussaagamik tassani aamma taanna isumaliutigisassat ilagisannguatsiarpaat. Ja, soorlu massakkut takusinnaavarput. Minutsit pingasut ingerlanerani nammineq pissiffissanik misilissinnaavaa kisianni nissut peqinnagit. Tukerseriartutut isikkoqanngikkuni ajunngilaq. Naliliisartunut isiginiartaramikku isikkat qangattalertut ataatsikkut qangattarneri tukersinermi imaluunniit isimmitsinermi isikkat isimmitsisut naligiinnerat arsaaraq imaluunniit puisi una tukerneqartoq attorneqarnersoq taavalu tunnermi isikkat ataatsikkut tunnersut tusaaniarnartupilussuusarpoq aamma naliliisuulluni balancilu nanineqarnersoq. Tassa niviarsiaqqat 2007 NIMI inunngortut. Tassa Randi Sigurdsen ajugaasoriniannguatsiarpaat. Una isimmeriataanngikkuniuk. Piffissaarutilerpoq. Ui, tassalu. Periarnerit pingajuat aamma iluatsinngitsoorpaa. Taamaasilluni Ikerasanninngaanneersoq Randi Sigurdsen kisiartaalluni 1 meter 40. Tassa isimmippaa. Tassa periarnerit siulii kisissinnarlugit naatsorsorneqartarpoq inissinnerni tullerni. Kikkut. Qanoq inissinneqarnersut. Nå, taava uani inissinniunnissamut eqqarsaatigalugu tamarmik uku sinnerit, isimmitsinngitsoornerit, siuliani pisseriarnermi iluatsitsinerit apeqqutaaleriataarami ila. Taava massakkut una Randi siuttuuvoq, taanna normu itsitut inissittussaavoq, taava tulliuttut uku Niviarlu Aaqalu immikkut ittumik isimmitseriarnissaat taanna aalajangiisuusussaassooq. Nalinginnaasumik 10 centimeterimik qaffaqqanikut affaa, ila 5 centimeter, taava 135 centimeter isimminniartussaassavaat Niviap Aaqallu. Randi tukersereernerata kingorna. 1,37,5. Okay. Taava normu 2-nngorniuttut. Tassa paasivarput Niviaq Nuumminngaanneersup kiisalu Aaqa Sigurd Løvstrøm. Løvstrøm Ikerasanninngaanneersup 1 meter 37,5 isimmeriartussaassavaat. Taava paasivarput Randip kisiartaanermini nammineq aalajangeramiuk qanoq portutigisussaq isimmeriassanerlugu aalajangerpaalu 1 meter 55 centimeter isimminnissaanut periarfissinniarluni imminut. Portulingaatsiarpaa. Suu. 15 centimeterimik qaffappaa. Suu. Aamma maani nuttaata misilereersimaguniuk. Aamma uani apeqqutaasarami sungiusarnermi qanoq portutigisoq isimminneqartarnersoq. Imminut unammillerniarnersoq imaluunniit. Tassa apeqqutaasarpoq unammisoq. Tassa. Niaqquminiit portunerulaartoq. Ila. Qummut eqqoriartussanngorpaa. Massakkut misissulaarpaa qanoq pisseriassanerluni. Randi Sigurdsen Ikerasanninngaanniit 1 meter 55 centimeter. Tassalu 1 meter 55. Randi Sigurdsen Ikerasanninngaanniit niviarsiaqqat nukarlerni tassalu pissartanngorluni. Taakku pilluaqqujoortorpaat taama uniinnarniarsimarpasippoq 1,55. Maamma Magnus kusanaqaaq. Suu. Pilluaritsi. Ikerasammiut. Uani aamma ila kisiartaalluni portussuseq ataasiaannarlugu taamaallaat qaffanneqarsinnaagami. Taava taanna tukerusussimagamiuk imaluunniit isimmikkusussimagamiuk. Siornatigut qaffaqattaarsinnaasarnikuugaluarpoq taava massakkut imatut inissinneqarnikuugami kisimiileraanni portussuseq aalajangersimasoq ataasiaq qaffanneqarsinnaasoq. Taava massakkut nummer 2-nngorniuttussat 1 meter 37,5 centimeterimut qaffanneqartoq. Nuumminngaanneersoq Niviaq Fleischerip taavalu Ikerasammiu Aaqa Løvstrømip isimmeriartussanngorpaat tassanilu periarnerit aamma apeqqutaallutik nummer 2-nngorniunnissaat apeqqutaangaatsialissaaq. Siulliulluni Nuuk. Nuumminngaanniit Niviaq Fleischer periassaaq. Taakku kissasserluarpoq. Niviaq Fleischer Nuumminngaanniit. Dommeri issiavissaminut ingeriarpat periarsinnaanngussaaq. Nassuiateqqaalaassagamikku. Uani malittarisassat qanoq ippiarnersut. Niels Benjaminsen maani Nuummi dommeriusoq nassuiaavoq. Uummannami dommeriuvoq Claus Nielsen dommerinik ittuuvoq. Taavalu Ilulissani Alfred Lindenhann. Tassa maanna Niviaq Fleischer. Minutsit pingasut aallartinneqartut nalunaarutigivaa inuttaata paasivaa. Tassa 3 minutsit massakkut iluani nammineq aalajangersuaq qanoq 3 minutsinik atussanerlugit. Siullerlu isimmitseriarnini iluatsinngitsoorpaa. Taava tukerseriarneri siulianiitulli tassa pingasorigaa. Isimmitseriarnissaa periarfissaqarpoq. Tassa timersuummik uani ineriartornermi allaat uisoreeriarnermi tassanerpiarpiaq periakkap eqqornerata nalaani singernerit qanoq siaangatiginissaat allallu tamakku ila. Pikkorilluinnartut taakku ilikkartarpaat assut alutornartumik isigalugit. Ila. Periarnini aappassaa iluatsinngitsooraa. Isimmitseriarnissani kingulleq periarfissaq atorlugu isimmitsiniarsarissaaq. Niviaq isimmitseriarnera naammassippat Uummannami Aaqa Løvstrøm Ikerasammiu tulliussooq. Tassa unammisaqattaarnerit ullumikkut two foot high kickimi taamaallaat pissapput. Aqagu nalunaaqutaq pingasuninngaanniit unammisaqattaarnerit ingerlaqqissapput Alaskan high kick tassani unammissutigineqassalluni. Aamma aqagu kneel jump unammissutigineqassaaq. Taanna unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartissaaq. Niviaq Fleischer. Tassalu 1 meter 137,5 centimeter. Pingasoriarlugu misilikkaluaramiuk iluatsinngilaa. Taava Aaqa Løvstrøm Uummannami. Aaqa Løvstrøm Ikerasamminngaanneersoq. Periarnini siulleq iluatsinngitsooraa. Aappassaanik periartussanngorpoq. Taava massakkut periarnerit pingasut atorlugit aamma isimmitsinngitsooraluarunik inissinniarnermi Niviarlu Aaqalu naligiittussaagamik tamarmik taava tuunngortussaassapput. Massakkut Aaqap isimmitseriarneri qanoq iluatsitsigissanersoq apeqqutaalissaaq. Aaqa Løvstrøm, Ikerasak. Aappassaa tassa periassaaq. Uku piareerpata nukappiaqqat uku Taamaaqataat unammissapput. Qunngilaalaarpasippaa. Ilaa. Iluatsissinnaarpasikkaluarpaa. Periarnermi aappassaa aamma iluatsinngitsoorpaa massakkut. Periarneq kingulleq pingajussaa. Periarneq kingulleq. Iluatsinngikkunik Niviaq Fleischerilu marluullutik nummer to-nngussapput. Tassa piffissaq naammassiliivippoq. Minutsit pingasut iluanni periarsinnaatitaagami. Dommeriusunik uani erfalasuaqqamik tigumminnittoq dommeriusartoq Jensine Tobiassen issiavoq. Minutsi sinneruppoq. Periarnertut nalilerneqarpoq nissip peqimmata. Suu. Tassalu taamaasillutik Niviaq Fleischer aamma Aqa Løvstrøm nummer to-nngorput. Maanngaanniit pilluaqqussavagut. Ukioq manna niviarsiaqqani nukarlerni Randi Sigurdsen Ikerasanninngaanniit. Taanna nummer et-itut, nummer to-tut inissipput Niviaq Fleischer Nuummiit taavalu Aqa Løvstrøm Ikerasak. Maanngaanniit pilluaqquagut. Taava tulliullutik unammisussat nukappiaqqat nukarliit 2007-imiit 2009 tungaanut inunngorsimasut unammillutik aallartinnialerput. Taakku kissasserneranni unammisunik aatsaannguaq takusatsinni inissinnerit taajulaassavagut. Pissartanngorpoq Randi Sigurdsen Ikerasamminngaanneersoq. Sølvinnattut marluupput, tassaasut Niviaq Fleischer Nuumminngaanniit kiisalu Aqa Løvstrøm Ikerasamminngaanniit. Nummer fire-nngorpoq Maika Kvist Ikerasamminngaanniit. Nummer fem-inngorluni Kim Mernaq Tobiassen Qaarsuninngaanneersoq.